Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Otwórz się, niebo pokryte chmurami, i sprawiedliwy niech zejdzie z obłoków, jak deszcz ożywczy, co zwilży pustynię naszego serca. Otwórz się, ziemio, i wydaj swój owoc, zrodzony z Ojca i czystej Dziewicy, gdyż On przyniesie zbawienie i pokój całemu światu. Przyjdź, pojednanie, już więcej nie zwlekaj. Niech Twa obecność przywróci nam łaskę i wprowadź wszystkich znużonych wędrowców do domu Ojca. Znak Twój na niebie zabłyśnie narodom, gdy znów nadejdziesz, by sądzić sumienia. Pamiętaj wtedy, żeś mieszkał wcielony pomiędzy nami. Boży Baranku, czekamy na Ciebie i pieśnią chwały wielbimy Twą dobroć. Sławimy również i Ojca, i Ducha, w jedności z Tobą. Amen. Przyjmiesz, Panie, prawe ofiary na Twoim ołtarzu. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie chizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury, Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twym ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Przyjmiesz, Panie, prawe ofiary na Twoim ołtarzu. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Naprawdę, Panie, Ty jesteś Bogiem ukrytym, Boże Izraela i Zbawco. Wszyscy, którzy dyszą złością na Niego, okryją się hańbą i wstydem. Odejdą upokorzeni, ci, którzy posągi bożków ciosali. Izrael zaś będzie zbawiony przez Pana, zbawieniem wiecznym. Nie doznacie wstydu i hańby po wszystkie czasy. Tak bowiem Pan mówi, Stwórca niebios, ten, który jest Bogiem, który uformował ziemię i kształt jej nadał, który osadził ją mocno i nie uczynił jej bezładną, lecz do zamieszkania ją przygotował. Ja jestem Pan i nie ma innego. Nie przemawiałem potajemnie w ciemnych zakątkach ziemi,
Nie powiedziałem potomstwu Jakuba, szukacie mnie na próżno. Ja jestem Pan, który mówi to, co słuszne. Oznajmia to, co jest sprawiedliwe. Zgromadźcie się i wyjdźcie. Dołączcie się wszyscy, wy ocaleni spośród narodów. Nie mają rozeznania ci, co obnoszą drewno przez siebie rzeźbione i modlą się do Bożka, który nie może ich zbawić. Przedstawcie i dajcie dowody, a nawet zastanówcie się wspólnie, któż to zapowiedział już od dawna i znów teraz objawia. Czyż nie tym, który jest, ja jestem? Prócz mnie nie ma innego Boga. Bóg sprawiedliwy i dawca zbawienia poza mną nie istnieje. Nawróćcie się do mnie, by otrzymać zbawienie wszystkie krańce świata, bo tylko ja jestem Bogiem i nie ma innego. Przysięgam na samego siebie. Z moich ust wychodzi sprawiedliwość, słowo ostateczne. Przede mną się zegnie każde kolano. Wszelki język na mnie przysięgać będzie i powie jedynie w Panu. Sprawiedliwość jest i potęga. Przyjdą do Niego zawstydzeni wszyscy, którzy Go nienawidzili. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. To mówi Pan, będzie władca z Jakuba, Jego panujący będzie od Niego pochodził. Zapewnię Mu dostęp do siebie, tak, że zbliży się do Mnie. I Wy będziecie moim narodem, a Ja będę Waszym Bogiem. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Oto przyjdzie Bóg i człowiek, potomek rodu Dawida, by zasiąść na tronie. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem
przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto przyjdzie Bóg i człowiek, potomek rodu Dawida, by zasiąść na tronie. Alleluja. Bóg Ojciec postanowił objawić ludziom swoją chwałę przez Syna. Z radością przeto zanośmy do Niego naszą modlitwę. Niechaj się święci imię Twoje, Panie. Spraw, Panie, abyśmy przyjmowali się wzajemnie z miłością, jak Chrystus nas przyjął ku chwale Boga. Niechaj się święci imię Twoje, Panie. Napełnij nas, wierzących, wszelką radością i pokojem, abyśmy postępowali w nadziei, posłuszni Duchowi Świętemu. Niechaj się święci imię Twoje, Panie. Pośpiesz wszystkim z pomocą według wielkiego miłosierdzia swego. Wyjdź na spotkanie tym, którzy nieświadomie Cię szukają. Niechaj się święci imię Twoje, Panie. Ty powołujesz i uświęcasz wybranych. Obdarz nas, grzesznych, wieczną szczęśliwością. Niechaj się święci imię Twoje, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Okaż swoją potęgę, Panie, i przybądź. Niech Twoja opieka wyzwoli nas od niebezpieczeństw grożących nam wskutek naszych grzechów. A Twoja moc niech nas zbawi, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.